Manchmal musst du's einfach machen. Weil wenn du's net machen dätst, dann dät a nix passieren. Und mir haben's probiert und es hat hingehört. Net allweil, aber die mehrere Zeit. Und dann passt es.